Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala Al-Imam al-Hafiz Ahmad bin Ali bin Hajar radhiyallahu anhu ardah. Thumma al-jahalatu السبب الثامن والقسم الثامن من أقسام الطعن في الراوي الموجب لرد حديثه الجهالة. Sebab ataupun bahagian yang keenam, yang ke-8 dari sebab-sebab cacat perawi yang menyebabkan hadis dia ditolak adalah al-jahalah birrawi, rawi majhul. Wa sababuha amrani, dan sebab perawi itu majhul dua. Maknanya sebab perawi itu tak dikenali itu ada dua. Awalan anna ar-rawi qad takthuru nu'utuhu fayudhkaru bighairi ma ishtahara bihi li gharadin. Dan sebab dia adalah bahawa ar-rawi qad takthuru nu'utuhu, dia punya banyak sifat, punya banyak nama, min ismin au kunyah. Kunyah itu Abu Fulan, au laqab atau sifah, au hirfah atau nasab kepada ayah, au jad, kadang dia dinisbahkan kepada ayah, kadang dinisbahkan kepada jad, atau balad wa ghairu dzalika. Fayuzkaru, kemudian dia disebut di dalam hadis bi ghairi mashtahara bihi, dia disebut dengan nama, dengan sifat yang dia tidak masyhur. Memang sifat dia betul, nama dia betul, tapi dia tidak masyhur dengan nama tu. Tidak masyhur dengan nama tu, sehingga apabila orang nak mengetahui siapa perawi ini, kemudian dia cari mungkin di dalam kitab Tarajim Tabaqat, tak jumpa, sebab memang dia tidak masyhur dengan nama tu, maka dia akan kata oh ini majhul, sehingga dia akan menghukum hadis tu sebagai hadis yang dhaif. Baik. Wa sannafu fihi al-mudihah, dan biasanya yang banyak melakukan tu artinya merubah ataupun menyebut perawi dengan nama yang berbeza, dengan nama yang tidak masyhur adalah para mudallisun. Sebab tadlis tu ada dua, tadlis isnad dan tadlis syuyukh. Tadlis isnad tu dia memang dia menyembunyikan hakikat sebenar cara dia meriwayatkan hadis atau dari siapa dia dengar hadis tu. Yang kedua, dia tidak sembunyikan, tapi dia samarkan dengan cara apa? Dengan cara dia menyebut guru dia dengan nama yang berbeza, dengan nama yang tidak masyhur. Sebab mungkin apa? Sebab mungkin guru dia dhaif. Maka supaya orang tidak menolak hadis dia, maka disembunyikan nama guru dia. Atau dia namakan dengan sifatkan guru dia dengan sifat yang tidak masyhur. Wa sannafu fihi al-mudihah, dan para ulama mengarang di dalam masalah ni, antaranya adalah Imam Al-Khatib, dia garang kitab Al-Mudih li awhamil jam'i wat tafriq. Al-Mudih li awhamil jam'i wat tafriq. Dia berbicara sana tentang syekh, tentang fulan,
siapa saja laqab dia, siapa nama dia, siapa apa sifat-sifat dia dan seterusnya. Baik. As-tsani al-amru tsani wa qad yakunu muqillan fala yakthuru al-akhdhu anhu. Dan ini yang masyhur tentang majhul itu adalah yakunu muqillan. Yakunu muqillan maknanya dia tak banyak riwayatkan hadis. Mungkin dia riwayatkan 1-2 hadis saja. Ya. Dia riwayatkan 1-2 hadis, fala yakthurul akhdhu anhu, sehingga tak ramai orang yang mengambil hadis daripada dia. Mungkin sehingga yang meriwayatkan hadis daripada dia mungkin 1-2 orang saja. Sebab memang dia mungkin tidak dikenal sebagai periwayat hadis. Tapi sebab ada yang dia hafal 1-2, ada orang yang bertanya, dia sampaikanlah. Lepas tu apa yang disampaikan kepada orang tu sampaikan lagi, sehingga hadis dia tak diketahui kecuali melalui orang tu. Sehingga sebab dia tak banyak meriwayatkan hadis, maka bahkan mungkin tidak disebutkan biografi dia, ya, oleh para ulama. Ya. Wasannafu fihi al-wuhdan, dan para ulama juga mengarang kitab di dalam tentang perawi yang tidak ada orang yang meriwayatkan melainkan seorang saja. Di dalam kitab yang mereka sebut Al-Wuhdan, ya, Al-Wuhdan, yakni orang-orang yang murid dia 1 orang saja. Maknanya orang yang menyebarkan, yang meriwayatkan dari dia itu hanya seorang saja. Baik. Au la yusamma ikhtisaran wa fihi al-mubhamat wa la yuqbalu al-mubhamu walau ibhima bi lafdh at-ta'dil 'ala al-asah. Atau di antara sebab perawi itu majhul, sebab tak disebut nama, la yusamma, tak disebut nama dia. Misal haddatsani rajulun, ya, rajulun min ahli Kufah. Siapa rajul itu? Carilah di dalam ahli Kufah siapa orang itu. Maka ini juga di antara sebab majhul. Tapi ini yang majhul yang tidak disebut nama itu, dia punya istilah lain, yaitu al-mubham. Al-mubham ni maknanya dia tak disebut, tak ditentukan siapa orang itu. Dia hanya kata haddatsani rajulun atau haddatsatni imra'atun, haddatsani fulan, ya, wa hakadha haddatsani ba'dun nas. Kenapa dia buat macam tu? Ikhtisaran. Sebab mungkin dia menyampaikan tu bukan di dalam majlis periwayatan, sehingga dia tidak fokus kepada sanad, ya. Maka dia kata haddatsani rajulun, ya. Dan wa sannafu fi wa la yusamma ikhtisaran aw wa fihi al-mubhamat, ya. Wa fihi al-mubhamat ay wasannafu fihi al-mubhamat, dan para ulama mengarang kitab tentang al-mubhamat, ya, maknanya bahkan orang-orang yang dia ada di dalam riwayat tapi tak disebut nama, itu pun para ulama dah mengarang kitab tentang itu. Siapa orang yang dimaksud dengan rajul ni? Para ulama telusuri melalui dihimpun semua turuk, semua riwayat-riwayat, ya, sehingga di sana akan nampak ternyata orang ni yang tak disebut di dalam sanad ni ada disebut di dalam sanad lain, sehingga nampak siapa yang dimaksud. Dan itu para ulama dah mengarang, di antaranya adalah kitab Al-Asma' Al-Mubhamah fil Anba'il Muhkamah lil Imam Al-Khatib, ya, wa Ghamidul Asma'il Mubhamah lil Imam Ibnu Bashkwal Al-Andalusi. Qala Al-Hafidh As-Sakhawi wa huwa ajma'uha, dan kitab Ibnu Bashkwal ni yang paling lengkap lah, ya, berkaitan dengan al-mubhamat, ya. Baik, apa hukum hadis mubham? Wala yuqbalul mubhamu, ya, la yuqbalul mubhamu ay la yuqbalu hadisul mubhami walau ubhima bilafzit ta'lili. Maka hadis orang yang atau hadis yang di dalam sanad itu ada perawi yang mubham, yang tak disebut nama, maka hadis dia dikira sebagai hadis yang dhaif. Sebab apa? Sebab syarat diterima hadis itu adalah ittisalus sanad
adalatul rawi, dhabtur rawi. Baik. Macam mana kita tahu bahawa perawi itu adil dhabit kalau kita tak tahu nama dia? Siapa dia? Haddatsani rajulun min ahli Gombak. Siapa yang dimaksud sini? Nak tahu dia apa sikoh ke tak sikoh, kena cari dulu semua lelaki yang ada di Gombak ni. Maka ni la yuqbal, maka hadis dia mardud. Illa, kecuali kalau yang mubham tu ada di dalam riwayat lain dia disebut, barulah kita cara tengok apakah dia sikoh ke tak sikoh. Maka yang menentukan hadis dia adalah apabila dia ditetapkan siapa nama dia ditentukan, barulah di sana kita tengok huwa min ahli al-adalati atau min ahli ad-dhabt. Kecuali kalau yang mubham itu adalah sahabat. Misal tabi'i yang fiqh kata haddatsani rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, dah tak perlu lagi siapa sahabat tu, tak perlu lagi. Sebab apa? Sebab sahabat ni kulluhum udul, mereka memang sudah adil, bi ta'dilillahi iyahum, memang Allah dah beri kesaksian tentang adalah mereka, radhiyallahu anhum wa radu an. Maka tak masalah kata para jumhur ulama bahawa as-sahabatu kulluhum udulun kulluhum, fala yadurrul jahlu bi a'yanihim, maka tidak membahayakan sanad apabila tidak disebut nama mereka. Haddatsani rajulun min al-ansar min ashabin nabi, maka tak masalah sudah. Yang bermasalah itu adalah apabila mubham itu ada pada generasi selepas sahabat, tabi'i misalnya. Misal hadis Sayyidina Muaz radhiyallahu anhu yang diutus ke Yaman oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bima taqdi idza arada lakal qada, nanti kalau ada masalah-masalah dengan apa kamu akan berfatwa? Qala bi kitabillah, dengan kitabullah. Qala fa illam yakun fi kitabillah, qala fa bi sunnati Rasulullah. Qala fa illam yakun fi sunnati Rasulullah, qala ajtahidu ra'yi wa la alu. Fa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sadrihi fa qala alhamdulillahilladzi waffaqa rasulillahi lima yuhibbullah wa rasuluh. Hadis ni dijadikan sebagai hujjah oleh ulama usul akan hujjiyah di dalam kebenaran al-qiyas wal ijtihad bil ra'yi, sehingga ijtihad ataupun qiyas itu menjadi salah satu dalil di dalam syariah, dan dalil utama dia adalah hadis tu. Tetapi dari segi sanad hadis ini memang bermasalah. Sebab apa? Sebab di sana ada perawi yang mubham. Perawi mubham itu di mana? Perawi mengatakan haddatsani ba'du ashabi Muaz an Muaz. Ba'du, sebahagian sahabat Muaz menceritakan kepada saya. Sahabat Muaz itu siapa saja? Itu kan mubham. Dan dalam semua riwayat semua disebut macam itu. Maka memang secara sanad semua ulama sepakat bahawa hadis itu sanad dia bermasalah. Tapi daripada segi pengawalan semua ulama ijma' bahawa hadis itu diamalkan bahkan di dalam hukum. Maknanya hadis dhaif itu ada yang memang wajib kita amalkan, bukan hanya harus. Kalau ada yang kata orang tak boleh kita amalkan hadis dhaif, tak boleh, tak dapat kita nak beragama kalau macam tu. Maka para ulama apabila sudah sepakat untuk mengamalkan satu hadis walaupun hadis itu dhaif, maka apa hukum kita amalkan? Hukum mengamalkan dia adalah wajib. Ada hadis dhaif yang wajib kita amalkan. Apabila hadis itu telah diamalkan dan disepakati pengamalan dia oleh para ulama. Dan hadis-hadis yang macam itu banyak disebutkan, contoh dia di dalam oleh Imam Tirmizi. Imam Tirmizi selepas sebutkan hadis, pasti selepas itu dia akan sebut hadis itu hasanun, sahih, gharib atau sahih
atau dhaif. Tapi biasanya apabila dia kata dhaif, dia kata apa? Hadza hadisun dhaif wa alaihi al-amalu inda ahli al-ilmi. Hadis ini dhaif, tapi ulama mengamalkan semua. Maka hadis yang sebegini itu kita wajib amalkan. Sebab apa? Sebab kita ambil agama itu daripada siapa? Daripada ulama. Tak akan ulama terima terus kita yang tolak. Kita ambil agama daripada siapa? Ya. Nah, oleh sebab itu saya selalu tegaskan bahawa kita kena hati-hati dalam masalah dhaif ni. Jangan allergic dengan hadis dhaif. Ya, sebab apa? Sebab ada hadis-hadis dhaif yang kita wajib amalkan. Ya. Contoh juga hadis tentang berwuduk dengan air laut. Atau kesucian air laut. Suci ke tak suci? Ada tak dalil dalam Al-Quran? Tak ada. Ada tak dalam hadis? Ada, tapi hadis dia dhaif. Dhaif, sanad dia apa? Muttarib. Muttarib tadi hadis dia dhaif. Tapi ulama sepakat, ijma', al-madahibul arba'ah wa ghairul arba'ah, semua ijma' mengamalkan hadis ni. Kalau kita buang hadis dhaif, kita nak berwuduk di air laut tu macam mana? Ya. Maka ada masalah-masalah memang yang maknanya hadis dhaif ni bukan sesederhana ya kita berbicara tentang ilmu mustalahul hadis bahawa ini hukum dia dhaif. Tidak. Maknanya ada haithiat, tafsilat yang mesti kita fahami. Ilmu hadis dia telah menunaikan tugas dia di dalam menjelaskan macam mana cara nak membezakan mana yang sahih, mana yang hasan, mana yang dhaif. Itu saja. Adapun mana yang diamalkan, mana yang tidak diamalkan, itu bukan kerja ahli hadis. Itu adalah ulama fiqh, ulama usul. Ya, ulama usul. Oleh sebab itu syarat sahih, standar, ukuran, neraca di dalam menentukan hadis sahih pun tidak sama seperti ulama fiqh. Kalau ulama fiqh dia 3 syarat saja. Ittisalus sanad, adalatul rawi, dhabtur rawi. Sahih sudah, diamalkan. Tapi kalau ulama hadis 5 syarat. Ada tambahan adamus syudzuz, adamul illah. Ya. Adamus syudzuz dan adamul illah ini tidak disepakati oleh seluruh fuqaha. Yang penting perawi dia adil, dhabit, sudah kita amalkan. Sebab apa? Sebab mereka beza wilayah. Ya. Kalau wilayah ahli hadis itu adalah tamyiz, tamyiz al-maqbul min al-mardud. Fuqaha tamyiz al-ma'mul min ghairi al-ma'mul. Ya. Jadi memang beza authority, beza wilayah. Baik. Al-mubham, ya. Jadi kalau mubham tu ada pada sahabat tidak ada masalah. Baik. Kemudian ada masalah. Dia kata apa? Wala yuqbal al-mubhamu walau ubhima bi lafdhi at-ta'dil 'ala al-asah. Tidak diterima hadis orang yang mubham diibhamkan walaupun dimubham dengan lafaz ta'dil. Misal dengan lafaz ta'dil apa? Haddatsani as-thiqatu. Ya, haddatsani as-thiqah. Orang yang terpercaya menceritakan kepada saya. Itu pun tak diterima. Sebab apa? Sebab di dalam pandangan orang tentang, artinya di dalam memandang seseorang tu thiqah, tidak semua sama. Ada yang kata mungkin thiqah menurut fulan, bagi yang lain dia tidak thiqah. Ya, maka kena jelaskan siapa orang tu. Ya, siapa yang dimaksud dengan thiqah. Ya, lianna ta'dil ar-rawi amrun khilafi, kerana dalam bab mentakdil perawi ini dikira sebagai masalah khilafiyah. Faqad yakunu thiqatan 'inda ba'dihim, kadang mungkin bagi setengah orang dia thiqah, wa yakunu majruhan 'inda akharin, tapi bagi yang lain dia tidak thiqah. Maka supaya jelas, uhtija ila dzikri ismihi, maka perlu sebut nama dia. Ya. Dan para ulama pun dah menjelaskan. Misal Imam Syafi'i pun banyak mengatakan haddatsani rajulun, haddatsani man athiqu bihi, haddatsani thiqah. Imam Malik pun banyak menyatakan seperti itu. Dan para ulama sudah membahas apa hukum tentang pernyataan seorang rawi haddatsani as-thiqah. Tetapi kata Al-Hafidz Ibnu Hajar, binaan ala al-asah, ya, pendapat yang paling sahih di dalam masalah ni adalah al-qaul al-asah fil masalah adamu
qabulil mubham walau ubhima bilafdhit ta'dil, bahwa hadis yang mubham itu tidak diterima walaupun dia dimubhamkan dengan lafaz ta'dil, haddatsani rajulun aw min ahli thiqah aw man athiqu bihi. Baik. Thumma qala fa in summiya, surat 101, fa in summiya wa anfarada wahidun anhu fa majhulul ain aw ithnani fasa'idan wa lam yuwaththaq fa majhulul hal wa huwal mastur. Ya. Baik. Kemudian di sini Imam Ibnu Hajar berbicara tentang anwa'ul jahalah. Fa in summiya, apabila nama dia disebut tidak dimubhamkan, wa anfarada wahidun anhu, tapi ada seseorang saja yang meriwayatkan darinya, dari orang itu, fa majhulul aini. Ya. Maka seperti yang tadi saya jelaskan bahwa majhulul ain itu adalah seorang perawi yang tidak ada orang yang meriwayatkan dari dia melainkan seorang saja. Ya. Baik. Yang kedua, awithnani fasa'ida, atau dia disebut nama dan yang meriwayatkan daripada dia itu dua atau lebih, tapi tidak ada tausiq, tidak dikatakan siqah, tidak pula dikatakan tidak siqah, maka famajhulul hal, maka itu dinamakan, disebut majhulul hal. Jadi bukan diri dia, bukan zat dia yang majhul, tapi keadaan dia, hal dia yang majhul. Wa huwal mastur. Bagi Al-Hafidz Ibnu Hajar, majhulul hal itu sama seperti mastur. Ya, kalau Imam Ibnu Shalah, dia mastur dan majhulul hal itu dia bezakan. Ya. Dia bezakan. Dan hukum apa hadis majhul ni pun majhulul hal ay majhulul ain. Pertama tadi fa in summiya wa anfarada wahidun anhu fa majhulul ain. Ya. Jadi hukum dia apa? Ashahul aqwal, pendapat yang paling sahih adalah bahwa hukum dia sama seperti mubham. Ya. Majhulul ain itu sama seperti mubham, la yuqbalu hadithuhu, hadis dia tidak diterima, maknanya hadis dia mardud atau hadis dia dhaif, illa an yuwathiqahu ahadun, kecuali ada orang yang mensiqahkan dia. Tetapi bukan murid dia, maknanya ada orang lain. Jadi majhul itu adalah ada perawi, ya, rawi, ya, yang mana rawi ini dia meriwayatkan hadis. Baik. Kemudian daripada perawi ini ada seorang saja, wahid. Ya, wahid, satu orang saja, wahid yang meriwayatkan daripada perawi ini. Maka ini dikira sebagai majhulul ain. Ya, majhulul ain. Baik, apa hukum dia? La yuqbal, kecuali illa an yuwathiqahu, kecuali dia ada yang kata dia siqah. Ya, dia siqah. Tapi yang kata siqah ini bukan orang yang meriwayatkan nih. Mesti orang lain. Ya, mesti orang lain yang mengatakan dia siqah. Nah, baru diterima majhulul hal nih. Maknanya walaupun ada seorang yang meriwayatkan dia, kalau ada orang lain yang mengatakan dia siqah dan orang ini pun adalah min ahlil jarhi, min ahlil jarhi wa ta'dil, bukan sembarang orang, ya, maka barulah yang majhul ini boleh diterima, ya, boleh makbul, yaitu kalau ada yang mengatakan dia siqah. Tapi kalau tak ada yang katakan siqah, atau hanya orang yang meriwayatkan itu kata dia siqah, ya, ini adalah yuqbal. Yang kedua, majhulul hal. Ya, majhulul hal. Qala au in rawa anhu ithnani fasa'idan. Nah, yang kedua,
Yang kedua, yarwi anhu isnani. Ada rawin, ya, kemudian rawin, ya, rawi. Ada dua orang yang meriwayatkan daripada orang ini, tapi tidak ada tausiq, ya, tidak ada tausiq atau tidak ada ta'dil. Tidak ada ta'dil. Ta'dil itu apa? Fulanun siqah. Tidak ada tajrih. Tidak ada tajrih. Fulanun dhaif. Ya, maka ini nama dia majhul, majhulul hal. Maknanya keadaan dia siqah atau dhaif tidak diketahui. Ya. Maka hukum dia apa? Al-jumhur adamu qabuli riwayatihi ma lam tathbut adalatuhu. Sama, sebab memang syarat di awal itu dah jelas. Adalatur rawi, dhabtur rawi. Kalau adalah dia majhul, dhabt dia majhul, maka kaedah dia adalah bahwa riwayatnya tidak diterima. Ya. Ini pendapat jumhur. Ya. Walaupun ada pandangan-pandangan lain bahwa dia yang menyatakan bahwa selama tidak ada orang yang mengatakan dia dhaif, ya, selama tidak ada orang yang kata dia dhaif, walaupun tidak ada yang kata dia siqah, sudah, maknanya zahir hal dia adalah dia baik. Sebab kalau memang dia tak baik, pasti ada orang yang kata fulanun dhaif, fulanun sayyi'ul hifdzi dan sebagainya. Ya, maka melihat kepada zahir hal dia, ya, maka setengah mengatakan yuqbalu hadithuhu. Dan ini yang banyak yang digunakan oleh Imam Ibn Hibban. Imam Ibn Hibban itu yang penting orang itu tidak majhulul ain, maknanya ada dua orang lebih yang meriwayatkan daripada dia. Kemudian tidak ada yang mentajrih, ya, walaupun tidak ada juga yang mentausiq. Ya, maka kalau dia tidak ditajrih, maka maknanya dia orang baik. Macam kita lah. Tidak ada orang yang berkata buruk tentang orang tu. Apa yang kita fahami? Dia baik. Ya sudah, zahir hal dia adalah baik. Nah, maka kata Imam Ibn Salah, wa yushbihu an yakuna al-amal ala hadzal ra'yi, dan nampaknya ini yang diamalkan oleh para ulama, terlebih kepada para perawi yang memang kita tak boleh nak tahu keadaan dia. Sebab apa? Sebab memang dah ratusan tahun yang dahulu dah mati. Nah, kita nak cari keadaan dia macam mana? Hanya orang yang hidup pada zaman mereka yang boleh mengetahui. Ini hukum yang mastur. Baik, summa qala. Kemudian yang ke-9, summal bid'atu, muka surat 103. Summa qala, ay qala al-hafidhu, summal bid'atu imma bimukaffirin atau bimufassiqin. Ya. Nah, ini yang memang masalah bid'ah ni dia perlu kepada detail, ya. Jadi tak semua yang dikatakan bid'ah lepas tu berarti dia tidak adil. Kalau tak adil maka dia tidak hadis dia tidak diterima. Baik. Maka di sini Imam Ibn Hajar merincikan bahawa bid'ah tu ada dua. Bid'ah bimukaffir, iaitu bid'ah yang membawa kepada kufuran, dan bid'ah yang menyebabkan kefasikan. Dia jadi fasik. Ya. Nah, maka summal bid'atu ay as-sabi' wala at-tasi', ini maaf, ini at-tasi'. Ya, ada kesilapan. At-tasi', as-sabi', at-tasi'. Summa at-tasi'u. Ini tashif lah. Kira masuk tashif lah.
Tapi tak dikira dhaif sebab apa? Sebab kita dah betulkan. Min aqsami at-ta'ni fi rawi al-bid'atu. Di antara bahagian yang ke-9 yang menyebabkan seorang perawi itu menjadi cacat adalah al-bid'ah. Al-bid'ah. Wa hiya fil lughati ma'khudatun min abda'a asy-syai'a ikhtara'ahu la 'ala mithal. Wa fi 'urfi asy-syar' ma uhditha 'ala ghairi aslin min usulid din wa 'ala ghairi mi'yarihi wa qiyasihi. Aw hiya ma uhditha mukhalifan lima iqtadahu asy-syar'u wa adillatuhu. Ini yang penting kita ketahui tentang bid'ah. Sebab ramai orang kata bid'ah itu adalah yang tidak ada contoh daripada Rasulullah, tidak dibuat oleh para sahabat, maka itu adalah bid'ah. Tidak. Bid'ah, kalau bid'ah tu maka semua apa yang kita buat hari ini adalah bid'ah semua. Maka makna ta'rif tu dia mesti jami' dan mani'. Dan ta'rif tu mesti boleh dibuat jadi kaedah, dan kaedah tu dia mesti muttaridah. Dia konsisten, dia tak boleh berubah-ubah dengan perubahan keadaan, tak. Dia kena konsisten. Ya. Iaitu apa? Ta'rif bid'ah yang sebenar itu adalah ma uhditha. Itu sesuatu yang apa? Sesuatu yang direka-reka, yang dibuat-buat, yang baru, mukhalifan. Yang jadi qaid itu adalah mukhalifan lima iqtadahu asy-syar'u wa adillatuhu, yang menyalahi syariat atau dalil-dalil syariat, kaedah-kaedah syariat atau dalil-dalil agama. Kalau dia selari dengan agama, perkara baru, selari dengan agama, tak boleh kita kata bid'ah. Ya, bid'ah itu adalah perkara baru yang menyalahi agama. Itu nama bid'ah. Ya. Nah, oleh sebab itu kita kena bezakan antara bid'ah fi syara' dengan bid'ah fil lughah. Nah, yang Rasulullah sebut dalam hadis kullu bid'atin dhalalah, itu adalah bid'ah syar'iyyah, bukan bid'ah lughawiyah. Nah, kita kena faham. Semalam kita berbicara tentang istilah. Istilah tu maknanya apa? Makna istilah tu adalah makna yang sudah dipindahkan daripada makna lughawi kepada makna baharu. Sehingga dia jadi apa? Dia jadi istilah tu maknanya kita kena bezakan antara dalalatul wad'i wa dalalatul istilah. Beza antara makna lughawi dengan makna istilah. Ya, kalau makna lughawi, kullu bid'ah itu memang semua perkara baru. Tak kisah ke baik ke tak baik, selari ke tak selari, itu dalam bahasa dinamakan disebut bid'ah. Tapi di dalam syariat yang dimaksud dengan kullu bid'atin dhalalah itu bukan semua bid'ah. Tapi khusus bid'ah syar'iyyah. Apa bid'ah syar'iyyah? Dijelaskan dalam hadis. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu. Tengok, Rasulullah tidak kata man ahdatha fi amrina fahuwa rad. Siapa yang berbuat perkara baru dalam agama kami maka tertolak. Tidak, ada qaid. Ada penghatan di sana, yaitu apa? Ma laysa minhu, yang bukan bahagian daripada agama. Mana yang bahagian daripada agama? Semua yang tidak disokong, tidak didukung, tidak di-backup oleh dalil-dalil agama, kaedah-kaedah agama, maka itulah yang bukan bagian daripada agama. Tapi kalau dia berada di bawah kaedah umum agama, dalil umum agama, maka dia bahagian daripada agama. Ini manhaj ini sangat penting di dalam kita memahami hadis ni. Sebab kalau tak, masalah besar. Itulah yang berlaku dalam masyarakat kita, semua kena hantam jadi bid'ah semua. Sebab apa? Semua yang tidak dibuat oleh Rasulullah bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah. Takkan saya baca Yasin terus masuk neraka? Tahlil la ilaha illallah
Mana pula orang baca la ilaha illallah kemudian masuk neraka? Maka mesti ada dhawabit, kaedah di dalam memahami manhaj. Dan manhaj itu mesti ada kaedah, dan kaedah itu sifat dia mesti muttaridah. Maknanya tak berubah-ubah dengan perubahan keadaan. Walaupun memang kaedah itu ada istitsnaat, likulli qaidatin mustatsnayat. Tapi mustasnayat itu tidak banyak, 1-2 dikecualikan daripada kaedah. Apa contoh bid'ah yang menyalahi syariat? Coba. Kalau bid'ah yang dituduhkan tu bersalaman lepas solat, bersalaman tu adakah dalam syariah? Dalam agama? Ada. Hanya saja tak ditentukan bila kita salaman. Tak ditentukan itu bukan maknanya dilarang. Kita baca Yasin malam Jumaat. Yang kita baca apa? Yang kita baca kan Al-Quran. Al-Quran itu kita diperintahkan untuk baca bila-bila masa. Bukan kita tentukan masa hari Jumaat, malam Jumaat kemudian dia berubah jadi bid'ah. Tak. Allah pun tak tentukan bila kita nak baca Quran. Uzkurullaha dzikran katsira. Larangan ada. Larangan untuk baca Quran apabila kita sujud, rukuk. Itu kita tak. Maka kalau ada orang baca Quran dalam rukuk, itu yang bid'ah. Sebab ada larangan. Tapi kalau malam Jumaat, la taqra'u Yasin lailatul Jumu'ah, ada tak? Tak ada. Maka kalau para ulama ini bahas dalam bid'ah idhafiyah. Maknanya dia tidak, bid'ah idhafiyah itu maknanya sebahagian daripada cara pelaksanaan dia yang mungkin tidak jelas. Tapi apa hukum dia? Hukum kata Imam Suyuti dia berbicara tentang bersalaman selepas solat itu. Pertama, bersalaman itu adalah sunnah. Maka dengan kita bersalaman selepas solat, walaupun tidak ada penentuan daripada hadis, bukan menjadikan bersalaman itu jadi bid'ah, bukan menjadikan bersalaman itu jadi sesuatu yang dilarang. Tak. Maka selama benda itu tidak bercanggah, berlawanan, menyalahi Al-Quran dan hadis. Tidak menyalahi itu maknanya dia boleh dinaungi oleh dalil umum, maka dia dah bahagian daripada agama. Dan Rasulullah pun dah ajarkan cara manhaj ni. Maknanya tak mesti segala sesuatu tu ada hadis dia. Sebab sekarang tu sikit-sikit orang pandai, apa dalil? Nak buat ni, apa dalil? Nak buat ni, apa dalil? Takkan semua masalah tu ada dalil. Rasulullah wahyu dah terputus. Sementara peristiwa, kejadian dan muamalat tu terus berkembang. Takkan kita cari hadis dia dalam setiap masalah tu ada hadis qala Rasulullah. Tapi Rasulullah datang dengan kaedah umum, dalil-dalil umum. Tujuannya apa? Supaya dari sana kita boleh kembalikan yang masalah-masalah ni kepada dalil umum. Dan Rasulullah ajarkan macam tu, cara itu, manhaj tu. Rasulullah pernah berbicara tentang keutamaan mewakafkan kuda fi sabilillah. Yang mana orang yang mewakafkan kuda fi sabilillah ni, Masya Allah, setiap langkah kuda itu adalah pahala bagi orang yang mewakafkan. Minum yang dia minum, air yang dia minum, pahala bagi orang yang mewakafkan. Bahkan kencing dia pun keluar, pahala bagi orang. Kotoran pun dia keluarkan, pahala bagi orang yang mewakafkan. Masya Allah. Ya Rasulullah, kami tak punya kuda. Gimana kalau kami mewakafkan keledai? Apa jawab Rasulullah? Tidak ada ayat yang Allah turunkan kepadaku tentang keledai. Maksudnya tidak ada dalil khusus. Kecuali hadhil ayatul fadzatul jami'atul syamilah. Kecuali ayat yang satu ni, yang umum, yang menyeluruh, yaitu apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Mewakafkan keledai itu baik kata baik. Itu bukan mithqal dzarrah lagi, besar sangat, timbang saja keledai itu berapa beratnya. Itu cara yang Rasulullah ajarkan. Tak mesti masalah itu ada dalil khusus, cukup dalil umum.
Nah, itulah sebab para ulama mempunyai kaedah-kaedah, dan madhab itu terbina di atas kaedah. Ada manhaj itu terbina di atas kaedah. Nah, kaedah itu, kalau kita nak tahu kaedah dalam madhab itu apa, tengok usul fiqh, itu adalah kaedah di dalam memahami nas-nas Al-Quran dan hadis. Nah, supaya apa? Supaya al-fahmu itu mundabit, dia tidak pemahaman itu tidak menjadi liar, ya, tapi dia ada had-had. Dan ini dalam masalah bid'ah, ya. Ini panjang nanti nih, nanti ada masa khusus daurah khas tentang manhaj kita memahami hadis-hadis yang sebegini. Baik. Jadi bid'ah tu kata Imam Ibnu Hajar ada dua, mukafir, ya. Seperti apa? Ka'an ya'taqida sahibuha ma yastalzimu i'tiqaduhu al-kufur, yaitu meyakini suatu keyakinan yang membawa kepada kekufuran. Seperti apa? I'tiqadu hululillahi ta'ala fi syai'in min khalqihi, bahwa Allah bertempat pada makhluk dia. Atau i'tiqadul jismiyah, atau meyakini bahwa Allah itu adalah jisim, ya. Faqad ajma'al ulama'u 'ala takfiril mujassimah. Itu ulama ijma'. Orang yang mengatakan bahwa Allah itu jisim itu kufur. Ya. Kemudian Imam Al-Qasim Al-Qutlubuqa mengatakan wa fi takfiri bil lazimi kalamun li ahli al-ilmi. Jadi hal lazimul madhab yu'tabaru madhab. Misal apa? Orang yang menyatakan bahwa Allah punya wajah, punya tangan, punya kaki, apakah itu dikira sebagai mujassimah? Itu dikira mujassimah kata? Itu lazimul qaul, lazim qaul mereka mengarah kepada tajsim. Tapi lazimul madhab laisa bi madhab kaidah. Walaupun di sana ada khilaf. Sehingga kita, ya, artinya dalam masalah takfir ni kita kena hati-hati lah. Ya. Yani orang yang mengatakan Allah punya wajah, mereka tak berani mengatakan Allah punya fizikal, Allah punya tubuh, Allah punya, maknanya secara nyata mereka tak berani menyatakan seperti itu. Baik. Ammal mufassiq, ya, jadi bid'ah yang mufassiqah itu seperti yaitu kalau yang mukaffirah ni yang boleh mengeluarkan seseorang daripada keimanan, ya. Kalau yang mufassiqah ini yang tidak mengeluarkan seseorang daripada dairatul iman, seperti apa? Mislu bid'atil khawarij, bid'ahnya orang-orang khawarij, bid'ahnya orang-orang rafidah, ya, dan at-tawaif yang, ya, akidah-akidah seperti apa? Akidah-akidah aliran-aliran kelompok-kelompok yang mubtadi'ah yang terdahulu. Ya, dan sekarang pun banyak, ya. Baik, apa hukum meriwayatkan hadis orang yang mubtadi'ah? Fal awwalu, yani apa? Yani al bid'ah bi mukaffirin, ya, atau ma yaqtadi, man taqtadi bid'atuhu al kufr, maka la yaqbalu sahibaha al jumhuru. Ai anna al jumhur mengatakan bahwa mereka tidak diterima riwayatnya. Ya, walaupun di sana ada pendapat lain, tetapi kata Imam Ibnu Hajar, ini saya disebut di dalam An-Nuzhah, di dalam ke surat 104, wa tahqiq annahu la yuraddu kullu mukaffarin bi bid'atihi. Ya, pendapat yang muhaqqaq adalah bahwa tidak semua orang yang dihukum kafir dengan bid'ahnya itu tidak semua ditolak hadis dia. Ya, maknanya kita tidak menolak hadis seseorang kerana dia dihukum melakukan bid'ah yang mukaffirah. Apa sebab kata Ibnu Hajar?
li'anna kulla ta'ifatin tadda'i anna mukhalifiha mubtadi'ah. Sebab setiap kelompok akan menuduh lawan dia sebagai mubtadi'ah. Wa qad tubaliq, bahkan mungkin dia berlebihan sehingga dia mengkafirkan lawannya. Nah, kalau kita ambil semua orang yang dikafirkan, maka masing-masing itu kafir. Ya, misal di zaman kita ni Wahabiyah mengkafirkan Sufiyah, Sufiyah mengkafirkan Wahabiyah, yakni setengah, maka maknanya semua dah kafir. Ya, maka kata Imam Ibn Hajar tidak apa, ini bukan batasan ataupun bukan had untuk menolak periwayatan, ya, disebabkan karena seseorang itu dikatakan sebagai orang yang melakukan bid'ah yang mukaffirah. Nah, terus apa batasan orang yang bid'ah ni yang ditolak riwayat dia? Fal mu'tamad anna alladhi turaddu riwayatuhu man ankara amran mutawatiran min asy-syar'i ma'luman min ad-dini bid-darurah. Ini pun ada yang kurang, bid-darurah. Itu orang yang mengingkari perkara yang mutawatir di dalam agama. Ya. Al-ma'lum bid-dini, al-ma'lum min ad-dini bid-darurah. Ya. Itu yang tidak diterima riwayatnya. Ya. Ma'luman min ad-dini bid-darurah. Bid-darurah. Ya. Wa kadza man i'taqada aksahu, atau meyakini lawan kepada agama tu. Misal agama kata minum khamar tu hukum dia haram, dia pula kata halal. Itu yang mubtadi'ah mukaffirah. Ya, mubtadi'ah bimukaffir. Wa amma, kata dia, wa amma man lam yakun bihadhihi sifah, adapun ahli bid'ah yang tidak bersifat seperti ini, ya, maknanya dia tidak mengingkari perkara yang maklum minad dini bid-darurah, atau perkara yang mutawatir di dalam agama, wa ndamma ila dzalika dhabtuhu, ya, kemudian ditambah bahwa dia orang yang dhabit di dalam riwayatnya, ma'a wara'ihi wa taqwahu, dan dia bersifat wara' dan taqwa, maknanya dia min ahlil adalah, fala mani'a min qabulih, maka tak ada masalah menerima riwayat dia. Ya. Baik, wathani, ya, ini ada wathani, la yuqbalu man lam yakun da'iyatan. Wathani yuqbalu. As-sani ini apa? Yaitu yang melakukan bid'ah yang tidak mukaffirah. Maknanya bid'ah yang membawa kepada fasik. Nah, ini pun hukum dia la tuqbalu. Jadi sini ada beberapa aqwal. Ya. La tuqbalu riwayatuhu mutlaqan. Ada yang kata tak boleh diterima riwayat dia secara mutlak. Tapi kata Imam Nawawi, hada wa hada ghulu. Kata Imam Nawawi, wa hada qaulun dha'ifun jiddan. Ya. Pendapat yang sangat lemah. Nah, yang kedua, ya, ini mesti kita rincikan. Jadi tak semua orang yang berbuat bid'ah dengan bid'ah yang mufasik ini diterima riwayat dia, tak ditolak riwayat dia. Tapi juga tidak diterima secara mutlak, tidak ditolak secara mutlak, dan tidak diterima juga secara mutlak. Maknanya kita lihat kepada keadaannya. Maka kita lihat yunzaru ila halihi. Kita lihat kepada keadaan dia, kemudian hukum dia itu akan mengikut kepada keadaan dia. Baik. Awalan, in kana mimman yastahillul kadhiba fi nusrati madhhabihi fala yuqbalu wala tuqbalu riwayat. Ada orang yang melakukan bid'ah yang mufassiqah. Ya. Maka orang ini kalau dia menghalalkan berdusta untuk menyokong madhab dia, maka fala tuqbal. Tak diterima. Ya. Tidak diterima. Apa sebab dia menghalalkan berdusta untuk menguatkan, untuk menyokong dia punya mazhab. Ya. Baik. Yang kedua,
in kana la yastahillu, itu pada mungkin surat 105 ya. Yunzaru ila halihi fayubna al-hukmu alayhi fa in kana mimman yastahillu al-kadhiba fi nusrati madhhabi fala tuqbalu riwayatuhu. Ats-tsani wa in kana la yastahillu. Okey. Ada orang yang melakukan bid'ah yang mufassiqah tetapi dia tidak menghalalkan berdusta. Maka ini ada dua pendapat. Pertama, tuqbalu riwayatuhu mutlaqan, riwayat dia diterima secara mutlak. Ya. Diterima secara mutlak, dan itu antara pendapat Imam Asy-Syafi'i. Pendapat yang kedua, kita kena bezakan. Kita lihat keadaan dia dulu. Adakah dia menyeru mengajak orang kepada bid'ah dia, kepada madhab dia, tidak mengajak orang? Ya. Dan ini akan menentukan. Ya. Ya, maka diterima ke tidak diterima, kita lihat. Ya, dia memang tidak menghalalkan berdusta, tapi dia promosikan dia punya madhab supaya orang terima, supaya orang ikut, maka ini ditolak. Maka la yuqbalu in kana da'iyatan ila bid'ati mutlaqan. Kalau dia promote dia punya bid'ah, maknanya punya madhab yang bid'ah, maka tidak diterima. Ya. Sebab apa? Sebab apabila dia terlampau bersemangat untuk mempromot dia punya madhab, nanti dikhawatirkan dia akan merubah riwayat-riwayat. Ya. Dia merubah riwayat-riwayat untuk menguatkan dia punya madhab, untuk menghiasi dia punya madhab. Macam apa? Contoh yang semalam saya beri tentang sodakotan. Yang sodakotun itu adalah riwayat ahli sunnah yang menyatakan bahawa Nabi tidak meninggalkan harta kepada ahli waris. Maknanya warisan ahli waris tak menerima warisan. Tapi Syiah madhab dia berbeza, bahawa ahli bait terima waris. Maka dia rubah sodakotun menjadi sodakotan. Sebab apa? Sebab ini akan menguatkan dia punya mazhab. Ya. Nah, maka dikhawatirkan. Maka oleh sebab itu tak diterima apabila dia da'iyah ila madhabihi. Ya. Nah, yang kedua, yuqbalu man lam yakun da'iyatan ila bid'ati. Diterima orang yang melakukan bid'ah yang mufassiqah, kemudian dia tidak menghalalkan berdusta, kemudian dia tidak menyeru, tidak mengajak dan tidak mempromot dia punya bid'ah, maka riwayat dia diterima. Wa hadza fil qaulil ashah, dan ini pendapat yang paling sahih. Ya. Dan Imam Nawawi di dalam takrib dia kata annahul azharu wal a'dalu. Nah, ini pendapat yang paling zahir, paling jelas dan paling paling adil, wa huwa qaulul katsir awil aktsar. Nah, tapi ada pengecualian, illa in rawa ma yuqawwi bid'atahu ya, ma yuqawwi bid'atahu fa yuraddu 'alal mukhtari. Ya. Nah, ini memang dia ada tafsil ya berkaitan dengan riwayat ini. Ya. Ini saya gambarkan supaya okay. Al-mubtadi'ah. Mubtadi'ah ini ada dua, bimukaffirin, bimufassiqin. Ya, kalau mukafir ini sudah kita jelaskan juga. Ya, tadi ada yang kata la yuqbal mutlaqan. Ya, la yuqbal mutlaqan. Ya. Kemudian Al-Hafidh dia kata at-tafsil, ya, tafsil.
Maknanya kita rincikan, kita rincikan bahawa yang ditolak itu adalah yang ditolak itu adalah al-mardud, ya, siapa? Man angkara al-mutawatir min asy-syar', ya, atau al-ma'lum min ad-dini bid-darurah. Ini yang mardud. Baik, al-mufassiq, kita lihat. Yastahillul kadhib. Yastahillu al-kadhib. Dia menghalalkan berbohong. Maka turaddu riwayatuhu mutlaqan. Dia menghalalkan berdusta. Baik, la yastahillul kadhib. La yastahillu al-kadhib. Dia tidak menghalalkan berbohong. Kita lihat hukum dia apa? Kita lihat keadaan dia. Ya. Da'iyah ila madhhabihi, da'iyah ila bid'atihi. Dia menyeru kepada bid'ah dia, maka ini la yuqbal. La yuqbal. Ghairu da'iyah, ghairu da'iyah, maka di sini ada dua juga, ya. Rawa ma yuqawwi bid'atahu, maka ini la yuqbal. Lam yarwi ma yuqawwi bid'atahu, ini yang makbul, ya. Walaupun tadi ada yang penting dia tidak menyeru, maka sudah makbul. Tapi yang mukhtar, al-mukhtar adalah, yakni kita lihat keadaan dia, apakah dia meriwayatkan, maknanya hadis yang dia riwayatkan itu menguatkan madhab dia ke tidak menguatkan. Sebab kalau dia menguatkan madhab dia, di sana seolah-olah dia memang sahaja meriwayatkan itu untuk menguatkan dan mengajak kepada bid'ah, ya. Yang ini petaminda ni kalau di dalam Imdadul Mughis dah ada semua, ya. Ini pun sebenarnya dia banyak akan saya petamindakan, tapi saya tengok besar sangat jadi kitab ni. Tapi ini supaya kita memang petaminda itu dia akan membantu kita untuk mengingat, ya, dan untuk menghafal. So, ini yang dimaksud di awal tadi, bahawa Imam Ibn Hajar itu menggunakan al-manhaj as-sabr wa taqsim. Jadi kita bahagi itu melihat kepada keadaan-keadaan dia, sehingga keadaan-keadaan itu akan menentukan hukumnya, ya, hukum dia. Baik. Ya, jadi yang perlu kepada detail itu adalah yang mufassiq ini, ya. Kalau ini dia berdusta, dia menghalalkan dusta, maka ini memang sudah ditolak. Kalau ini dia promote dia punya mazhab, ya, dia promote dia punya mazhab, maka ini juga ditolak. Ini dia tidak da'iyah, tidak mempromot, tidak mengajak kepada mazhab, kepada bid'ah dia. Kita lihat apakah dia meriwayatkan, maknanya hadis yang dia riwayatkan itu adalah hadis yang menguatkan dia punya bid'ah ke tidak menguatkan dia punya bid'ah. Kalau dia meriwayatkan hadis yang menguatkan bid'ah dia, ya,
Menguatkan bidah ni maknanya hadis tu memang secara zahir seolah-olah menguatkan bidah dia dengan takwil, dengan seolah menguatkan madhab dia secara zahir, ya, secara zahir. Walaupun mungkin kalau disyarah dengan cara yang betul tidak akan ke sana, ya. Dan memang sebab daripada bidah itu adalah takwil. Maknanya takwil itu apa? Sebab dia memahami nas dengan cara yang tak betul, ya. Seperti Mu'tazilah, ya, dia banyak kekeliruan tu oleh sebab apa? Oleh sebab salah di dalam memahami nas Al-Quran ataupun hadis, ya, yang berpunca dari kurang penguasaan terhadap, antaranya adalah kurang penguasaan terhadap bahasa Arab, ya. Seperti Mu'tazilah itu berkeyakinan bahwa murtakibul kabair khalidun finnar, orang muslim yang berbuat dosa besar kekal dalam api neraka. Dalil dia apa? Ya, sebab Allah memang dah kata, ya, seperti apa orang yang membunuh, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, itu kekal. Itu ancaman Allah. Allah dah mengancam untuk mengekalkan dalam api neraka. Maka kekallah orang-orang yang berbuat dosa besar. Antara dosa besar itu adalah membunuh, ya. Maka datang Abu Amr Ibn al-Ala An-Nahwi kepada siapa? Kepada Abu Ubaid. Abu Ubaid ni adalah min ru'usil Mu'tazilah, yang dia jelaskan tentang akidah dia tentang khulud murtakibul kabair. Dia kata minal ujmati utita ya Abu Uthman. Ini pendapat kamu yang keliru ni sebab kamu tak faham bahasa Arab. Dia kata apa? Al-wa'idu ghairal wa'di. Ancaman itu bukan janji. Bukan janji. Kamu kena bezakan dalam bahasa Arab tu antara janji dengan ancaman, antara wa'ad dan wa'id. Kemudian dia kata, apa dalil kamu bahawa beza antara wa'ad dan wa'id? Dan apa beza kalau Allah mengancam kemudian dia wajib jalankan apa yang dia ancam? Tak ada beza, kata dia. Sebab Allah berjanji, tak mungkin khilaf, tidak mungkin menyalahi janji dia. Innallaha la yukhliful mi'ad. Dia samakan antara wa'ad dan wa'id. Maknanya Allah dah berjanji akan memasukkan mereka dalam api neraka yang kekal. Kata dia, janji itu tak sama dengan wa'id. Apa dalil dia? Kata dia, dibacalah syair dalam bahasa Arab. Inni in wa'adtu au inni in aw'adtu au wa'adtu. Boleh bezakan? Dia apa? Inni in in aw'adtu, in aw'adtu au wa'adtu, au adtu au wa'adtu. Beza dia apa? Inni in aw'adtu au wa'adtu. Kalau ini wa'ada, makna dia apa? Janji. Au ada, maknanya apa? Wa'id. Au ini wawul ataf. Au, maaf, inni in aw'adtu, maaf, tertukar, maklub. Inni in aw'adtu, aw'ada yu'idu i'adan, yakni wa'id. Au ini au al-ataf, wa'adtu, jadi wa'ad. Ini ancaman. Ancaman ni janji jiwa. Okey. La mukhlifu i'adi wa munjizu wa'di. La mukhlifu i'adi, la mukhlifu i'adi, wa munjizu wa'di. Maksudnya apa? La mukhlifu i'adi, aku kalau mengancam, apabila mengancam atau apabila berjanji, aku akan tepati janji aku dan tak tepati ancaman aku.
Maknanya apa? Kata dia, innal araba la ta'uddu al-khulfa fil wa'id, innal araba ta'uddu al-khulfa fil wa'idi karaman. Orang Arab menganggap ingkar ancaman itu sebagai akhlak mulia. Aku bunuh kamu, tak jadi bunuh. Baik mana saya tepati ancaman saya, ke tak tepati? Itu kena bezakan tu dalam bahasa Arab. Memang tak sama, jangan bezakan antara wa'id dan dengan wa'ad. Allah memang la yukhliful mi'ad, bukan la yukhliful i'ad. Kenapa ke sana lari kita? Okey, Mu'tazilah. Ya, ini takwil itu maknanya ada kesalahan di dalam mentakwil makna disebabkan kerana kesalahan di dalam memahami nas. Ya, mereka juga mengatakan bahwa orang mukmin tidak akan melihat Allah di hari kiamat. Allah mustahil dilihat, kata dia. Di dalam Al-Quran jelas, kata dia, kata ahlu sunnah, dalam Al-Quran jelas Allah akan melihat orang-orang, Allah akan orang-orang mukmin akan melihat Tuhan mereka di hari kiamat. Dalilnya apa? Wujuhun yawma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Kata Mu'tazilah, nadhirah itu maknanya apa? Menanti. Menanti. Fanadhiratun ila maisarah. Unzuruna naqtabis min nurikum. Unzuruna. Nantilah kami, tunggulah kami. Unzuruna. Betul, kalau nadhara saja tanpa ada ila, makna dia menunggu. Tapi di sana ada ila. Ila rabbiha nadhirah. Ila rabbiha nadhirah, ay nadhiratun ila rabbiha. Kalau nadhara ila tidak ada makna melainkan melihat. Jadi bukan menunggu, menanti. Kemudian itu juga disebutkan oleh Allah dalam konteks berbicara bahwa nanti orang-orang itu wajah mereka berseri-seri, bergembira, berbahagia. Tak akan orang menanti berbahagia. Perbuatan yang paling menjenuhkan, membosankan itu adalah menanti. Tak akan mereka berceria kerana menanti nak. Maka itu disebab semua bid'ah itu memang disebabkan kerana keliru di dalam manhaj memahami. Itu yang saya sebutkan bahwa bid'ah di dalam manhaj itu berbahaya. Sebab apa? Dia akan merosak sistem kehidupan. Seperti tengoklah macam hari ini orang dalam memahami nas Al-Quran, hadis, sehingga semua dia hantam, semua dia baik. Baik, khalasna min al-bid'ah. Summa su'ul hifdhi. Kemudian yang ke-10, summa al-qismul 'ashir, muka surat 107. Summa al-qismul 'ashir min aqsamit ta'n fi rawi su'ul hifdhi. Ya. Jadi kita dah jelaskan bahwa al-jahalah, ini al-asbab as-samin. Kemudian al-bid'ah, ini adalah asbab at-tasi'. Kemudian al-ashir su'ul hifzi. Ini memang dia tidak ada nama hadis dia tertentu. Dia tidak ada laqab bagi hadis dia. Semuanya hadis dia adalah dhaif ala ikhtilaf darajati dha'f. Ya, ala ikhtilafi darajati ad-dha'f. Walaupun nanti dhaif dia itu ada darjat-darjat. Ada yang dhaif biasa, ada yang dhaif teruk. Misal kalau dia sayyi'ul hifzi jiddan, ya maka hadis dia pun dhaif jiddan. Baik. Thumma qala thumma su'ul hifzi in kana laziman fa huwa asyadhu ala ra'yin aw tari'an fal mukhtalit. Kemudian sebab ataupun bahagian yang ke-10
daripada sebab-sebab yang menjadikan seorang perawi cacat adalah su'ul hifzi. Apa su'ul hifzi itu? Da'fu hifzi rawi bihaitsu la yatarajjahu janibu isabatihi ala janibi khata'ihi. Ya. Teruknya hafalan seorang perawi sehingga ya kebetulan dia, kebenaran dia ataupun yang betul dia itu lebih sedikit daripada salah dia. La yatarajjah maknanya sama atau lebih sedikit. Ya, maknanya betul dia itu sama dengan salah dia atau lebih banyak salah dia daripada betul dia. Wa huwa ma'na ibaratil musannif fima marra fi haddi su'il hifzi, dan ini dah dijelaskan di awal tadi pada sebab-sebab asbabut ta'an, yaitu ibaratun amman la yakunu ghalatuhu aqalla min isabatihi, yaitu orang yang kesalahan dia tidak lebih sedikit daripada betul dia. Nah, tapi di sini dia kata betul dia tidak lebih banyak daripada, sama tak? Salah dia tidak lebih sedikit daripada betul dia. Dengan betul dia tidak lebih banyak daripada salah dia. Sama tak? Sama. Jadi dia tafannun fil ibarah, ya. Dia menggunakan tafannun fil ibarah. Dia balik. Tapi in kana su'ul hifdzi rawi, in kana laziman, apabila su'ul hifdzi itu lazim itu maknanya sentiasa menyertai, menempel dengan perawi itu, fi jami'i halatihi au fi aktsariha fa huwa syadzu ala ra'yin. Di sini dia juga Imam Ibnu Hajar menjelaskan bahwa ada perbezaan di dalam ta'rif asyadz atau di dalam penggunaan para ulama akan lafaz asyadz, ya, di mana sebahagian ahli hadis, ya, dia mengatakan ala ra'yin, ai ra'yi ba'di ahli hadis, maknanya orang yang maknanya setiap dia meriwayatkan dia salah, maka hadis dia syadz. Dan tentu ini syadz bukan makna yang telah disepakati oleh para ulama tentang syadz. Ya. So, yang dimaksudkan di sini adalah infiradur rawi ad-dhaif. Maknanya keadaan di mana seorang perawi, ya, menyendiri di dalam periwayatan hadis. Yang penting dia dhaif, kemudian tidak ada orang lain yang meriwayatkan melainkan dia, maka ini pun disebut syadz menurut sebahagian ahli hadis. Tetapi ini tentu menyalahi yang mu'tamad di dalam ta'rif asyadz. Sebab ta'rif asyadz adalah yang mu'tamad adalah mukhalafatu ar-rawi thiqah liman huwa awthaqu minhu aw li jama'atin minas thiqat. Bahwa syadz itu adalah mukhalafatur rawi as-thiqah, ya, di mana perawi yang thiqah menyalahi riwayat orang yang lebih thiqah atau li jama'atin minas thiqah. Wa muqabiluhu al-mahfuz, dan lawan kepada syadz itu adalah al-mahfuz wa huwa ar-rajih kama marra. Baik. Jadi di sini Imam Ibnu Hajar hanya memberi isyarat bahwa di dalam masalah ini ada perbezaan, supaya nanti kita tidak terjebak, ya, menyatakan oh ini ulama kata bahawa hadis ni syadz, ya, maka kita kena teliti dulu syadz yang dimaksud tu apa. Apakah yang dimaksud di sini adalah tafarrudud dhaif saja tanpa ada mukhalafah, ke yang dimaksud adalah tafarrudul thiqah ma'a al mukhalafah. Baik. Au tari'an fal mukhtalit. Tapi kalau su'ul hifdzu itu adalah sesuatu yang tari, makna yang datang kemudian, maknanya apa? Dahulu dia dhabit, dia thiqah, ya, tapi kemudian hari, maknanya apabila dia dah tua,
berubah dia punya hafalan. Maknanya su'ul hifzi itu bukan sesuatu yang melazimi dia, bukan daripada awal memang dia hafalan dia dah teruk. Tak, dulu dia hafalan dia kuat, hafalan dia okey, tapi apabila dia dah tua, jadi banyak lupa, hafalan dia jadi teruk. Nah, maka fahuwa al-mukhtalitu. Ya, maka huwa al-mukhtalitu. Maka dia disebut sebagai orang yang mukhtalit. Ya, mukhtalit, yaitu orang yang apabila dia dah tua, dia dah berubah ingatan dia. Apa kita sebut sini tu? Danyo. Nyanyo. Oh, ini produk baru. Kalau kami sebut pikun. Pikun. Dia dah datang anak dia pun, kamu siapa? Nah, itu dah pikun. Pikun. Nah, tapi mukhtalid itu adalah bahagian daripada mukhtalid. Ya, atau mungkin orang yang memang dia selama dia meriwayatkan dengan buku yang dia tulis. Maknanya dia setiap hadis yang dia riwayatkan, yang dia dengar daripada guru, dia tulis. Ya, tapi dia tak hafal. Ya, dia tak hafal sebab dia bersandar kepada tulisan. Nah, apabila kitab dia hilang, maka itu tak dikira dhabit lagi dah. Itu dikira sebagai orang yang mukhtalid. Maknanya selama dia meriwayatkan daripada buku dia, maka hadis dia sahih. Tapi kalau buku dia tertinggal, dia pergi ke suatu tempat, kemudian dia diminta di sana untuk majlis riwayah, tak bawa buku, maka semua riwayat yang dia sampaikan di sana dikira sebagai dhaif. Dan banyak ulama-ulama yang macam tu. Ulama-ulama besar pun banyak. Ya. Antaranya adalah Imam Abdul Razzaq As-San'ani, kitab Sahih Al-Musannaf. Itu juga di antara orang yang kalau dia meriwayatkan masa itu aja dia meriwayatkan dengan bukunya, itu riwayat dia dhaif. Ya. Ya, maka su'ul hifz ini dia ada dua keadaan. In kana laziman. Ya. Laziman itu maknanya su'ul hifz ini dia menyertai orang ini daripada awal hingga akhir. Maka hadis dia syadz ala ra'yin, tapi ya ala ra'yin, bukan pendapat yang memang mu'tamad. Ya. In kana tari'an, kalau dia tari maknanya sesuatu yang memang apa terjemahkan tariq itu? Datang kemudian. Ya. Maknanya awalnya dia siqah, kemudian masa tua dia berubah, maka ini nama dia mukhtalid. Ya, orang ini dinamakan mukhtalid, tapi hadis dia bukan mukhtalid. Hadis dia adalah dhaif. Ya. Orang yang berlaku kepada dia su'ul hifdzi yang tari itu disebut mukhtalid. Maka apa hukum orang yang mukhtalid nih? Ya. Apa hukum orang yang mukhtalid nih? Idza rawa qabla al-ikhtilat, ya, kalau dia meriwayatkan sebelum ikhtilat, maka hadis dia sahih. Tapi kalau dia meriwayatkan ba'da al-ikhtilat, selepas ikhtilat, maka hadis dia dhaif. Ya. Ya, dan banyak ulama-ulama yang hadis dia terkadang dihukum sahih, tapi terkadang dihukum dhaif. Berarti dia mukhtalid. Maknanya dari mana kita tahu dia? Kita lihat siapa yang meriwayatkan dari dia. Dan para ulama dah menulis kitab-kitab tentang siapa saja yang mukhtalid. Siapa saja yang berubah hafalan dia di masa tua dia. Dan dibuat senerai siapa orang-orang yang mendengar sebelum ikhtilat, siapa orang-orang yang jumpa selepas ikhtilat. Itu sudah ada Kitabul Mukhtalitin lil Ala'i, Kitab Al-Mukhtalitin li Sabt Ibn Al-Ajam, banyak. Ya.
Maknanya tak ada yang terlepas. Semua yang boleh memberi pengaruh kepada hadis Rasulullah, semua para ulama dah celah-celah itu dah mereka tutup semua. Ya. Baik. Maka di sini ada kitab Al-Mukhtalitin lil Hafiz Salahuddin Al-Alai. Maka nanti apabila kita nak menghukum hadis, masa kita nak terjematul rawi, ya, untuk mengetahui keadaan perawi ini, kadang dikatakan siqah. Nah, kita cari juga nanti apakah siqah itu memang daripada awal hingga akhir dia siqah, ke nanti ada taghayyara bi akhirah. Nah, taghayyara maknanya hafalan dia berubah di akhir hayat dia. Nah, maka ini dikira mukhtalit. Nah, lepas tu kita cari dalam kitabul mukhtalitin siapa murid-murid dia sebelum ikhtilat, siapa murid-murid dia selepas ikhtilat. Sebab tu yang akan menentukan hukum hadis tu. Sudah. Belum. Hah? Baik, satu masalah lagi ini. Ya, lepas itu kita rehat. Baik, nanti kalau jam kita masuk lagi jam berapa nanti? 2:30. Oke, nanti siap-siap mukri lah. Nanti yang mukri supaya kita kalau yang akhir-akhir ini dia mungkin kita boleh baca laju lah. Sebab apa? Sebab dia dah tak berbicara lagi tentang sanad. Yang banyak dibahas tu memang tentang apa? Tentang jenis-jenis hadis ni. Ya, tentang yang terkhusus yang dhaif. Khusus yang dhaif. Ya. Baik. Qala wa mata tubi'a sayyi'ul hifdhi bi mu'tabar. Kemudian masih berbicara tentang orang yang sayyi'ul hifdhi ini. Apabila dia dimutaba'ah, maknanya ada orang yang membackup dia di dalam riwayat, dan orang yang membackup ni adalah orang yang mu'tabar. Mu'tabar tu apa? Makna orang yang mu'tabar tu adalah orang yang thiqah, orang yang saduq, atau orang yang sayyi'ul hifzi juga, tapi bukan orang yang fasid, orang yang kadzab, orang yang muttaham bil kadzib. Maknanya ada orang yang sayyi'ul hifzi meriwayatkan hadis, maka hadis dia dhaif. Tapi orang ni di backup oleh orang yang sayyi'ul hifzi juga, yang darjat dia sama, maka itu dah boleh mengangkat darjat dia. Jadi tak mesti yang membackup tu adalah orang yang lebih tak mesti orang yang thiqah. Orang yang seumpama juga boleh, yang penting tidak lebih teruk. Sebab apa? Sebab kalau yang teruk tu dah sakaratul maut, macam mana orang nak sakaratul maut nak tolong orang yang demam? Tak boleh. Maka macam tu juga. Jadi yang boleh jadi mutabi' itu adalah yang mu'tabar. Yang mu'tabar itu adalah dia thiqah, dia saduq, atau sayyi'ul hifzi sama. Ya. Nah, maka ini yang mungkin nanti di dalam al-fadhul jarhi wa ta'dil kita akan dapati fulanun yu'tabaru bihi. Ya, atau hadithu salih. Makna salih lil i'tibar. Maknanya hadis dia la yuhtajju bihi wa yu'tabaru bihi. Hadis dia tak boleh digunakan sebagai hujjah, tapi boleh digunakan sebagai i'tibar. I'tibar itu sebagai mutaba'ah dan syahid. Boleh jadi penguat, boleh jadi penyokong, boleh jadi backup. Ya. Nah, maka wakadal mastur, demikian pula hadis orang yang mastur itu dhaif. Tapi kalau dia di backup oleh riwayat yang lain, maka sara hadisuhu hasanan la lidzati, ay hasanan li ghairi la lidzati. Wa kadzalikal mursal, ada hadis mursal jadi dhaif. Tapi apabila hadis mursal ini diriwayatkan daripada jalan periwayatan lain, ya, walaupun mursal juga boleh terangkat menjadi hasan li dzati, hasan li ghairi. Wa kadzalikal mudallas.
Maka yang sayyi'ul hifzi atau al-mukhtalit atau al-mastur atau al-majhul, yang penting dia tidak kadzab, tidak muttaham bil kadzib, tidak fasik, dia boleh tidak fahishul ghalat, itu boleh diangkat hadis dia kepada hasan li ghairihi apabila yang membackup dia, yang memutabaah dia itu bukan lebih teruk. Tapi kalau orang dah dikata fulanun kadzab, fulanun matrukul hadis, matruh, zahibul hadis, saqitun la yuktabu hadithuhu wa la yu'tabaru bihi, itu memang tak boleh jadi backup. Ya. Bal bil majmu' ay sara hadithuhum hasanan, maka hadis dia menjadi hadis yang hasan, tapi bukan hasan li dzatihi, ya, bal hasan li ghairihi, bal bil majmu', maknanya dia menjadi hasan bi majmu'i at-turuq, dengan ke semua jalur periwayatan tu, ya. Tsummal marfu', ini kita boleh santai, ya. Lepas tu marfu', mauquf, kemudian ini sudah kita tak perlu banyak. Bila ada sini? Saya nampak dari tadi. Ada? Dah sejuk dah. Saya ingat dulu pensyarah masa belajar tadribur rawi di kuliah, dia kata kalau kamu baca kitab ni, kitab-kitab ya tadribur rawi, kemudian kamu buat teh, kalau kamu minum teh kamu masih hangat, berarti kamu takkan faham. Maknanya apa? Kalau kamu tak tenggelam sehingga kamu lupa minum teh kamu, baru kamu akan faham. Sudahlah. Baik, naktafi bihadza al-qadar. Insyaallah nanti jam 2.30 kita ya Rabb, kita mudah-mudahan kita boleh hatamkan insyaallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.